Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Eli dari Faras. Dengan ini mau menerangkan atau testimoni mengenai VR79 produk dari Faras. Selama ini saya memang menggunakan semua produk dari Faras untuk keluarga, kesehatan keluarga. Di antaranya yang sekarang saya gunakan karena sekarang musim hujan, saya pilek dan batuk-batuk. Saya langsung ingat bahwa saya mempunyai minyak Faras VR79, adalah minyak angin yang lain dari minyak angin yang ada di pasaran. Saya gunakan langsung pada waktu itu. Saya pilek, saya balurkan ke tenggorokan, ke hidung, seluruh dada. Akhirnya tidak ada 5 menit berhasil dan pilek saya hilang. Itu adalah dari VR79. Saya harapkan semua bisa menggunakan minyak VR79, produk dari Faras yang sangat manjur, karena VR79 adalah tambahan kandungan tanaman berkhasiat obat, yaitu minyak zaitun, minyak pala, minyak kayu putih, minyak eukaliptus, dan minyak cengkeh yang sangat berguna, yang sangat manjur untuk kesehatan tubuh. Apalagi dalam masa pandemi sekarang, kita semestinya menggunakan, menggosokkan VR79 ke badan, ke tubuh, biar kita terhindar dari COVID-19 yang sedang merajalela sekarang ini. Mudah-mudahan semua saudara-saudara, teman-teman menggunakan VR79 ini dengan sempurna, dengan rutin, maka kita terhindar dari COVID-19 yang sekarang sedang merajalela. Terima kasih, demikian testimoni dari saya. Mudah-mudahan juga berguna bagi teman-teman yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.